ri vhudza zwa vhuporofita ha tshino tshifhinga mudzimu wanga zwa vhuporofita ha tshifhinga tsho fhelaho khotsi o luga o dzhena muṅwe muṱhannga muṅwe mme a sathu wana u hangwelwa zwivhi jesu kha matsheloni a sa fani na maṅwe matsheloni matsheloni ane a ḓo dovha anga ndo vhuya vhuya vhutshilo na vho riṋe matsheloni a special a fhano benda mutale mudzimu wanga muṅwe anga muwana a ri ndo muwana kha mvuselelo ya vhatswa benda mutale muṅwe ndi nga muṋea vhukhethwa jesu a ri a wana vhukhethwa hanefhana muḓini wa benda mutale ni nga mpfadza nga maanḓa ya muya mukhethwa mudzimu wanga mudzimu a tshilidzi na khathutshelo mudzimu ane a tshila mudzimu ane a vha hone muṋe wanga vhaṅwe rine ri kha ḓi ṱudza ri sa thu fhela kha tshilidzi tshaṋu muṋe wanga ngori na amba na abrahamu ne na abrahamu fara nḓila u na nṋe luge ri khou lilela o luga nga tshino tshifhinga tsha na matsheloni kana u tshi nga ri lugisa khotsi anga nṋe na vhana vhashu muṋe wanga tshifhinga tsho fhela u ya vhuya u ya vhuya jesu u ya vhuya muṋe u ya vhuya papa u ya vhuya jesu zwingadzi zwoṱhe rine zwi vhona zwo fhelela ho sala u vhuya mudzimu wanga mulanda wau mu putise u mu ḓolise jesu a ṱanziele zwine ra ḓi pfa ra zwi pfesesa ima naye nga tshina tshifhinga tsha na matsheloni u mu shudufhadze muṋe wanga vho dzhena vha sathu hangwela zwivhi khea matsheloni vha sathu wana vhukhethwa khea matsheloni vha sathu ambadziwa khea matsheloni muṋe wanga vha sathu wana lafhela khea matsheloni muṋe wanga vhane vha vha lwala khea matsheloni dzina ḽa jesu amen Haleluya. Khensa Xikwembu. Ndi a tenda uri nga Tshivenḓa ndi tshi tshumaela nga Tshangana vho ḓi zwipfa vha benda mudalo ndi a zwi ḓivha zwe vha tshi ḓivha Tshangana. Havha vhaṅwe na vhone ndi a tenda zwa uri Muya Mukhethwa u ḓo vha gudisa. Nṋe ndi tshi ya Zimbabwe lwa u thoma ndi tshi swika nda pfa nyambo dza hone nda ri ndo tou ḓela mahala. Ndi songo pfa tshithu. Muya Mukhethwa ndi wavhuḓi. Hezwi vha tshi tshumaela vha ḓivha nda pfa tshumaelo dzoṱhe. Muya Mukhethwa ndi wavhuḓi nga maanḓa. Ndi a tenda zwo ri vha sa pfi Tshangana vho ḓo zwi pfa nga ndi tshi khou shumela ngayo. Ayeni ya ta rito ra Xikwembu eka Genesa 17 sungula ka verse 1. Ta kombela ku hlayiwa hi Xichangana loko va ri kona va kota. Genesa 17 verse 1. Genesis 17 verse 1. Kuteloko Abrahamu a hanyile malembe ya 99, Yehovha a tikombisa eka Abrahamu, a ku eka yena, Hi mina Xikwembu xa matimba hinkwawo, famba emahlweni ka mina, u va munhu lowo lulama, a a lulama, a lowo a lula a lulama, kutani ndzi ta tiyisa Amen. Haleluya. Hi twa ku malembe lawa mo tala loko ma fikile Xikwembu xi tikombisa ka Abrahamu. Xi tikombisa ka Abrahamu vazalwana loko xi tikombisile ka Abrahamu xi ku Abrahamu. A ri na malembe a a 99. Halleluya. Loko xi tikombisa ka yena xi ku, Abrahamu, famba mahlweni ka mina, u va munhu lowo lulama. Famba ndleleni leyi u fambaka ka yona, u va munhu lowo lulama. Halleluya. Xikwembu xi lava munhu loyi a nga kahle. Xikwembu xi lava munhu loyi a nga lungha. Hi yo mhaka xi tisile n'wana wa xona leswaku xi a hi hlantswa vudyoho bya hina, hi kota ku lungha. Se lahawani hi twa hi mukhalabye Abrahamu a byeriwa hi Xikwembu leswaku famba mahlweni ka mina, u va munhu lowo lungha, u va munhu lowo lulama, hi ku loko u gongonyokile u fanele u lulama, loko u gongonyokile u fanele u yima straight. Se hi twa lahawani a kha a byeriwa mukhalabye wa vazalwana, ivi Abrahamu a ri teka rito leriwani, a ri teka hi ntamu. Xikwembu xi lava ku ni famba mahlweni ka xona ni ri munhu lowo lungha. Se mpela hi vona mukhalabye a kha a famba a ri munhu lowo lungha, Abrahamu a ri munhu lowo lulama, hi ku loko a nga lulamangi, hi vona a famba na n'wana wa makwavo wa yena Loto. Loko va fika va holova endleleni hi mhaka ya madyele ya tihomu, a fika laha a ngete, "Wena i Loto, a mina ni holovi na wena," hi ku a ri munhu lowo lulama, a nga lavi huwa, a nga lavi ku kwatisa un'wana. A ku, "Loto, hayi, nga si yi holova, n'wana wa sesi, hlawula ndhawu leyi u yi lavaka." Mativa Loto a langutisa ndhawu, a kuma yi ri kahle, a kuma yi sasekile, a kuma yi na madyelo. Mativa a hlawula kona Loto. Hi n'wi vona ku hi Abrahamu ku lulamile na hi vona loko Loto a hlawulile, a hlawula Sadoma, kasi Sadoma i tiko leri a ri lava ku ta herisiwa. Mativa Abrahamu u lulamile. Maxaka ya mina, loko a ku ri mina na n'wina, loko ku fika tintsumi leti Abrahamu a nga ti rhurhela, ivi Abrahamu hi ku a lulamile, n'wina mu nga n'wi khinga munhu a kha a famba mu nga n'wi tivi na ku hindza Mazimbabwe wo tala lahawani, ndi ani u takuwa wa ri ndi khou tevhela havhala vhathu vha ḓuvha, ni vho khou tshimbila nga milenzhe, nda kha ḓi vha ṱanganedza vha dzhene muḓini wanga, a huna no zwi ita. Ani vho ngo ḓo nfhedzela zwiḽiwa, vho ngo ḓo nshelela tshika, uri Mazimbabwe a vha na tshika, nahone no ṱamba a vha ṱambi, nahone vho tshinyana, mu nge swi endli. Se Abrahamu i ku a ri munhu lowo lulama, o va a sa khethi luxaka. Loko a va vona vakhalabya va kha va famba, mativa a va landza, a va khongotela kwani ku mu nghena laha kaya. Va ku, "Hayi, hi tshike," a ku, "A no kombela ku mu wisa nyana." Mativa va za va n'wi twisisa, kasi a ri munhu lowo lungha, kasi Xikwembu a xi na makungu na yena. A fika a va teka vavanuna lavaya, a fika a ku a va hlambisiwe, a hatlisa a tsutsuma a va endlela swakudya. A ku, "Hatlisa wena Sara, wo endla swakudya, n'wina mu nga kwale exivaleni, tekani rhole." A vavanuna lava va tiva ku hola ku hlamba yi wisa ndzhutini, kasi na swakudya swi le ku endliweni. Va heta va nyikiwa swakudya, va dya. Mativa loko va fika lava va nga swi vona ku amukeliwa, kasi a ti tintsumi ta Xikwembu. Ma yi vona mhaka ya kona? Kasi Xikwembu a xi na makungu. Hi ku lungha ka Abrahamu, Xikwembu xi swi vona ku Abrahamu wa va n'wana. Hi loko tintsumi letiya loko ti famba ti ku endleriwi swilo swa kahle mani. A hi se hi fambile mimpfhuka leyo leha, mara lahawani hi kumile ku lulama, hi kumile munhu wo lulama, a hi rhurhela, tlha hi hlambisa. Va ku, "Hayi, n'wi siyela xin'wana xilo lexi na yena xi nga ta n'wi tsakisa." Hi loko se va ta n'wi tshembisa timhaka ta ku kuma n'wana. A mpela Sara a hleka. Hambiloko a ku ri mina, a ni ta hleka, hikuva na ni ta va ni khegulile, ni swi tiva ku a ni se tshama ni vona mukhegula a beburi ricece. A hleka Sara ku a swi endliwi leswo. Mina ni pfumela ku hambi a ri mina, a ni ta swi endla, ku a ni se tshama ni swi vona vanhu lava vani vo endla yini, vo ni kholela kumbe va endlisa ku yini, kasi a ri makungu a Xikwembu ya ku komba ku i Xikwembu xa matimba hinkwayo, ri Mudzimu wa maanḓa oṱhe, ri Mudzimu u na maanḓa oṱhe, a huna tshine tsha kunda Mudzimu. Ndi hezwi vha tshi khou ṱuwa havhaḽa vhathu, Abrahamu a ri, "Ndi a vha fhelekedza," a ri, "Ndi a vha fhelekedza." A tshi vha fhelekedza, a tshi vha vhudzisisa, vha vhuya vha mu bulela, vha ri muthu hoyi ndi muthu wavhuḓi. Va za va n'wi byela kwale, hi ya ku kona, hi ya Sodoma, hi ya ku heriseni ka muti lowuya. Se Abrahamu a tsundzuka Loto mani. E loko a ri mina na n'wina, a zwo mu nyelisa toto nanga hone, a zwo ita zwone, kha va hi fhedzisa eliya xana a ri munhu wo lulama. A hleketa ku yexi n'wana wa ka hina u yile kwenu. A va vutisa ku se loko mo kuma munhu a va vangani ngani va lulamile, mi endlisa ku yini? Va va, "Ha, loko ho kuma vo lulama, ha hi nga ka hi nga wu herise, hi ta va humela." A vutisisa Abrahamu, a vutisisa, va vuya va swika khambalu heliya ya Loto. Va ku hi nge n'wi herisi. Ma yi vona mhaka ya kona hi ku u lulamile. A ri arali wa va muthu muṅwe a tshi ḓo takala ngazwo. A ri ngori o to ḓikhethela kha fe ndi zwawe. Hikuva a ri munhu wo lulama a nga n'wi hlayelangi leswi a va nga holova ndleleni. A nga n'wi hlayelangi leswi a nga swi endla ndleleni. Se Abrahamu na nyamuntlha Xikwembu na nyamuntlha xi lava vana va xona va lulama. E xona na zwino na na ṅwaha namusi kana kha miṅwaha yeleyi xi nyaga vhathu va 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 vavhuḓi xi lava vanhu va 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 kahle hi ku hi gombonyokile vazalwana lexi nga endla ku a hi lunghangi hi ku ha swi kota ku va hi endla swidyoho ha swi kota ku va hi endlela vanhu swo biha na vuloyi ri ya vu xumisa ri tshi khou amba nga mafhungo a mudzimu ri tshi khou amba ndi tshi khou tshumaila ndi tshi khou lovha ndi tshi khou tshumaila ndi na zwithu ndo fara zwino mudzimu a ṱoḓi hezwo vhathu vhanzhi ndi uri mudzimu o nyaga u nanga vhathu vhane vho ḓo tshimbila sa abrahamu vha vha vhathu vhakhethwa vha vha vhathu vho pfa mudzimu mudzimu a tshi ni hetsha tshitiwa litsha hetsha tshitiwa litsha uri tshi ḓo tshimbila na mudzimu mara arali u muthu u sa pfi u tshi ri nṋe ndi nyaga u rabela mudzimu ndo to rali mudzimu kha mpfe ndo to rali ndi tshi khou humbela tshiṅwe na tshiṅwe kha mudzimu ndo to rali hezwi ndi tshi lwala nga zwivhi zwanga nda ri mudzimu kha mphodze zalwano kha ri pfe mudzimu abrahamu a vitaniwa hi xikwembu xikwembu xi n'wi byela ku famba mahlweni ka mina u va munhu wo lungha na hina namuntlha xikwembu loko xi hi vitana xi ri vanhu va mina tanani tanani na swidyoho swa n'wina loko mi ta na swidyoho swa n'wina mi pfumela ka mina ni ta mi rivalela swona ivi mi va vanhu lavo lungha loko ni mi rivalela ni mi kwetsimisa ni humesa timbilu ta n'wina ta lunya ni humesa timbilu ta n'wina ta ta makwanga ni humesa swilo hinkwaswo leswo biha ka n'wina ivi ni kota ku mi kwetsimisa ivi ni tlhela ni mi nyika matimba ni mi nyika matimba ka mudzimu zwi a takadza ngori va tshimbili vha vhoṱhe hai matimba hi nge makumi hi nge makoti hina ri si si koni u tshila kha heḽi shango nga maanḓa ashu ee ndi zwone ri tshi fhiwa maanḓa a muya mukhethwa ri tshimbila zwivhi zwo tou rali maanḓa a muya mukhethwa khea na u ḓo kunda tshivhi u tshi sedza tshivhi wa tshi nengwa hezwi u tshi dzhena kha zwithu zwi si zwone muya mukhethwa wa ri hafha u ngo kanda zwone zwino arali ri tshi tendela zwivhi muya mukhethwa wa wa thungu na riṋe a huṅwe na huṅwe ri tshi tou vosha ndi tshi khou ḓa ndi tshi khou rabela ndi tshi khou vosha ndi tshi khou fana na vhashangoni ee vhashangoni vha tshi sedza vha ri ndi khou ṱoḓa mini kerekeni na havhaḽani vha ri vho hangwela mara ri khou fana ri songo shumbadza mudzimu mudzimu a ita zwithu zwihuluhulu a ita zwithu zwihuluhulu zwori vhana vhanga naho sathane o vha xelisa ndi nyaga u vha vhuyedzedza ndi nyaga u vha vhuyedzedza uri vha vhe vhana vhanga vha mpfa vha rabela vha hangula zwivhi ndi ḓo vha fha makandu oṱhe ane vha ḓo kona u tshila zwivhi zwi hone ee ri khou tshila zwivhi zwi hone ee kukomba ku xikwembu xa matimba hinkwawo hi hanya swidyoho swi ri kona ri tshi khou kanda nṱha zwivhi ri tshi khou tshila zwavhuḓi ri tshi khou tshila zwavhuḓi ri nṱha zwivhi vhaṅwe vha tshi swika vha bodlomela xikarhi ka swidyoho na yini ta yi famba va yi vona mhaka ya kona xikwembu xi hi lavela sweswo xikwembu xi hi lavela sweswo vafana abrahamu a twa xikwembu hi ndlela yo hlamarisa va tiva ri tshi vala kwalaho tshi pfi jayo isaka n'wana wa wetsa xitlhavelo hele fhungu ḽi vhavha nga maanḓa hele fhungu ḽi vhavha nga maanḓa kha vha ḽi dzhie zwavhuḓi vha ḽi humbule zwori a ṅwana wau muthihi abrahamu humbula abrahamu ndi uri ndi tshi sedza abrahamu nda zwi vhona zwori mukalaha vha na tshivhindi havha vha ri ndi khou ḓo vha ri heli fhungu ndo to ḽi vhudza musadzi wanga ḽi singe se dzule zwavhuḓi ndi khwine nṋe ndi ḽi ite nṋe ndo ḽi pfala ndi hezwi vha tshi ṱuwa na ṅwana vha ḓivha hafha ṅwana wa hone a tshi vhudziwa zwa uri khotsi anga khuni ri nadzo na mulilo ri nawo mara nngwe ya tshiṱhavhelo i gai heli fhungu a vha tshi ḽi vhuisa kha wo ḓo kusani ḽi khou vhala a vha sa muvhudzi vha ri ṅwananga mudzimu ya ḓivha mudzimu vha tshi khou vhulaya ṅwana mudzimu ya ḓivha heḽi fhungo ḽi vha vha nga maanḓa abrahamu o vha luga phanḓa ha mudzimu a sa nyagi u hanedza zwa mudzimu kana zwi tshi khou vhavha kha ṋama kana tshi zwi ḓivha zwo nda ita itshi tshithu mudzimu u ḓo pfa tshithethe se zwi kulavhe kana hina swi vha ṱana vhazalwane ri songo ita mavuthi. Ri songo ita zwivalo hi nga endli swipfalo swo pfalela van'wani u tshi balela vhangeli ḓisumbedze ḓisumbedze uri iwe wa shango u songo ḓa wa amba nga zwa mudzimu tonga zwi nga ngomu mara zwi siho uri a zwiho ri ḓo zwi vhona nga mini nga kutshilele uri a ri zwiho ri ḓo zwi vhona nga mini nga kuambele ma i vhona mhaka ya kona zwino hezwi u tshi itisa hezwo wo ima vhukati ha tshivhidzo wa ri nṋe ndo hangwelwa ri tshi yo sedza mishumo ile ya kale kha ḓivha na iwe ri tshi yo sedza kutshimbilele ka kale kha kha ḓivha na iwe zwino vha vhona zwori u hembela vanhu va Xikwembu se na lava va nge se rivaleliwaka va ku a na nṋe musi ndi nga takuwa nda ḓi amba vhuṱanzi a thi ndi to kopela a thi ndi khou zwi pfa zwori vha khiri mini na mini na mini na nṋe ndi ḓo ima nda kopela vazalwana arali u mutshumaeli wa sathane u nga ngomu nḓuni ya mudzimu u ḓo pfa u vhavha nga maanḓa ḓo pfa u vhavha nga maanḓa ngori u ḓo ḓi ita mukhethwa vhathu vha tshimbila na iwe vha tshi khou ita zwivhi u tshi dovha wa vhuya nga ngomu nḓuni ni tshi khou tshimbila ni tshi khou ita zwivhi ni ye na vhuya na ri hafhaḽa hu na muthu o no sengisa muthu rela ri sengisi muthu rine ri nyaga zwori iwe na muya wau u ṱangene na mudzimu mudzimu a u bvisele zwivhi ni kone u vha muthu wo lugaho arali u tshi balelwa u tshimbila mudzimu u ḓo u konisa aka Xikwembu ku kahle mudzimu ndi avhuḓi ndo pfa vha tshi ri kha ri a hi boheni swiboha ni ḓivhi tshivenḓa u ḓivhofha u ḓivhofha uri ndi a ḓivhofha uri ndi nyaga u ita muano na mudzimu vha ḓivha mudzimu ya fulufhuledzea nṋe thabelo ya fo ndo ndi sa i koni mani ndo ndi sa i koni thabelo ya fo ndo ndi sa i koni ngoho ndi amba zwone ndo ndi tshi khou rabela nda eḓela nṱha mubete mara ngori zwo zwi khou mbavha nda ri mudzimu na nṋe vhaṅwe vha ri vha vuwa nga fo vha rabela zwino na nṋe ni konise konisani uri na nṋe ndi vuwe mudzimu ri tshimbila naye vhathu ango uri loko yo za hi ku 3 o'clock na pfuka ni kuma swa ku hayi ya ka fo ma tiva siku na siku a se ndi tshi namba ke ya vuya ya ri 3 ndi khou vuwa nda vhuya nda tsuma ngoho mudzimu ya zwi kona Xikwembu xi kota swin'wana na swin'wana hafha mudzimu tshine u sa tshi koni ende mbilu yawe i tshi khou tshi ṱoḓa uri u tshi kone zwi tshi khou bva mbiluni zwo uri hezwi ndi nyaga u zwi kona amba na mudzimu mudzimu u ṱolela mbilu uri hezwi une wa rabela wa ri hetshi a u tshi koni ngoho u ya tshi ṱoḓa na arali ngoho u tshi khou tshi ṱoḓa u tshi khou lwisa uri tshi dzhene kha iwe vha mudzimu u ya ntiyiso ni vulavula ni tiyisile Xikwembu xi lava un'wana na un'wana la that's why xi ta fambela misaveni hinkwayo ya byela swivumbiwa hinkwaswo evhangeli loyi a nga ta pfumela u ta a khuvuriwa u ta hlayiseka kambe loyi a nga ta ka a nga pfumeli u ta avanyisiwa u ti avanyisa hi wexe a wu na muthu wena u ti avanyisa munhu wena hi wexe wena u nga ta ti avanyisa byelo kha ri ḓe phanḓa mudzimu mudzimu a ri itela o ri itela tshiṱhavhelo ro zwi pfa zwo ri itelwa tshiṱhavhelo tsho ima hafhaḽa phanḓa ho to sala vho ini uri hetshi tshiṱhavhelo ni a tenda uri tshini dzhene tshini ni tshi ṱhavheliwe na ni a tenda uri ni dzhene khatsho na vhazalwana Amen. Amen. Ah, ro tambula ro guma ee muthu kha ḓivhudza zwa uri ndo vhona zwa shango zwoṱhe ro tambudzwa nga sathani zwino ndi nyaga u guma nda ya kha mudzimu ndi nyaga u ya kha mudzimu nda vhona zwa uri mudzimu u ḓo to ntisa hani mi ḓi tshukumetela kha Xikwembu Xikwembu a xi tandziwi hi nchumu vazalwana rino ro tendeleka na dzigereke na dziṅanga ee u bva milenzheni u bva dziṱhohoni u bva mukuloni ndo kopalela mathambo vazalwana mina hi mina ni nga rhandza Xikwembu Xikwembu xo xi nga rhandza mina mina Xikwembu a ni xi rhandzanga hikuva a ni nga xi tivi mara xona hi ku a xi ni lava xi swi tiva ku ku na mudyohi ene xi lava ku ni ponisa ndo bara dzin'anga ndo bara vaprofeta a nda ni toliwa ngori wun'we ni makhuwani nda nyaga na ni lava ku ya tichela xiporweni ni ku nṋe ndi vhona ungari vhutshilo hanga a tsha thusa ndo tea hafhaḽa kha ṱireini nda swika nda lala fhasi a tshiporo tshi tshi ḓa tshi fhira na nṋe ee ndo neta nga dzi problem tsa tsha ḓivha zwo ndi ya gai a vha ḓivha mudzimu ndi wavhuḓi hezwi nda kha ḓi dzhia maga u tshaisa vhathu ngo vho ma 5 ngei makhuwani ndi tshi dzhia maga ndo dzhia na tshitshalane tshange nda ri ndi tshi swika tshiporoni ndi tshi wa ndi ḓi tiba nga tshitshalane maḓuvha loko ni famba no hlangana na phaphahulu vho u ya kuima dzambula no a ndi khou renga na kudze mara a khula vha ri a u songo ya u na matsotsi humani ha nda zama vha ri ha ndi vho tshaisa vha ḓivha nda vhuya nda pfa mbilu yanga i tshi khou vhavha ndi tshi nyaga u ḓifhedza vhutshilo hanga ndi sa ḓivha zwori u na mulamuleli ndi sa ḓivhi Yesu Kreste vhazalwana Yesu Kreste a tshi ndi Abrahamu iwe. Arali wa luga Mudzimu u tshimbila na iwe. Mara arali u sa pfi Mudzimu, Mudzimu u ḓo u litsha wo ralo. Xikwembu xi lava munhu un'wana na un'wana. Famba mahlweni ka mina u va munhu lowo lulama. Wena Abraham, mina ni Xikwembu xa matimba hinkwawo, ende ngoho ndi Mudzimu wa maanḓa oṱhe. Nṋe ndo ndi sa ḓivhi zwori Mudzimu u ya bvisa na tshipfula nix. Hezwo tshizalwanana vhukresteni u hulaye zwi ya ngo uya. Nṋe ndo ndi tshi khou rabela mara ndi sa zwi ḓivhi zwori Mudzimu u ya bvisa na tshipfula, nda ndi sa zwi ḓivhi. Vhathu vhanzhi vho mbona ngei nṋe kuḓi tshiombo ndi tshi khou kokodza mulenzhe ndi na tshipfula, vha ḓivha nda tambula. Nṋe ndo ri khou lwala vhulwadze ho eḓela fhasi ni. Ai, vhulwadze ha mamuya, ndo ndi tshi khou lwa na mamuya. Muya wa Mudzimu wa ntikedza. Ndo ri Mudzimu ndi Mudzimu wa, ndi amba ndi tshi khou zwi ḓivha zwori hezwi nṋe zwo amba ndi tou vha ṱhanzi yazwo. Ndo ri Mudzimu ndi Mudzimu wa maanḓa oṱhe. Vha ḓivha ndi sibadela nge u thoma nda swika sibadela ndi uri muṅwe a soko ri una swigiri, muṅwe a ri una na kudze, una high blood. Ndi vha ḓivha ndi sa tsha ḓivha malwadze anga. Nda vhudzisa nese, matsiko nṋe ndi lwala mini ni sa ntunguli na mbudza zwo vha soko ri hafha high blood a huna, muṅwe tshi ḓa muṅwe hafha swigiri a zwino ndi lwala mini matsiko na mo nkandeledza madimoni ma. O vhazalwana ri ṱula Xikwembu i muri, ri ṱula Xikwembu ra hanya. Ndo ri sibadela ndo sia bivhili, vha ḓivha ya ḓa muya mukhethwa wa ri yani yo vhala, yani yo vhala kha Vhakorinto, kha Vhakorinto 15 verse 57. Vhazalwana nda tinga tinga hafhaḽa nda kha dzinesani na bivhili nawe nda ya hafha nda ri vhathu vha Mudzimu ndi uri nda ḓisola. Ende ho vhona COVID foinela hayani ndi khou humbela ndi tshi vhona muthu a tshi ḓa ngeno a u dzheni sibadela, a u dzheni mativha loko mo fa vha miri ha vha ri ṱula Xikwembu. Ni kaya kaya muya wa Mudzimu wa nḓisela muṅwe nese a ri a yi hone une ra vula nga i thabelo mani, yi hone bivhili a mpha nda vhala hafhaḽani nda zwi pfa zwori hai ro fhiwa gundo nga Yesu Kriste. Loko ni hlaya kwalaho ni twa ni ku cicinini, ni twa ni ri kahle. Mativa loko ni ku tshamitshami ku ta vhese eka Johana 15, mina nsinya lowunene wa vhisi. Va ḓivha i tshi ḓa ye vhese nda i fara nda nga ndo to fara muri so nda zwi pfa zwori muya wanga u tsha tenda. Nda ri iwe Mudzimu o no ḓo dzhia ine a kha thome a dzhie muri hoyu ndo u farelela, kha thome a tupule muri hoyu, a tshi tupula muri u ḓo ṱuwa na nṋe. Nda farelela muri houḽa maḓi oṱhe vese leti ti ni hanyisile. Amen. Ha ḓa mani, ha ḓa tshumaelo mani, arali khofhani ndo amba uri ndi ḓo ḓa kha vhoinwi mavu a sa tshe mbona, ndi hone ndo swika. Ende havha vhe vha dzula navho a vha ni vhoni, a vha mboni, a huna ono mbona, mara iwe u khou mbona ngori u na nṋe. Ndi sibadela vhazalwana nga ḓi xisi. Ndi uri arali wa weliwa nga problem kana nga malwadze, mme au kana khotsi au kana ndi dokotela kana ndi mini, a huna tshine vha ḓo ni thusa ngatsho. Naho vha hone vha u zama nga dzithabelo, mara iwe muya wau na Mudzimu wone wa ḓivha uri iwe wo ima kha tshiimo ḓe. Naho vha ni rabelela vhafunzi, mara iwe na muya wau arali u songo bvisa tshivhalo a huna zwori vhafunzi vha ḓo ita. Naho vha rabela vha amba na Mudzimu, mara Mudzimu u vhona tshivhi tshi re nga ngomu. Ari ndi ḓo mu tshidza hani a mu tshidza. Swo swa laveka vhazalwana. Abrahamu famba mahlweni ka mina u va munhu lowo lulama. Ma swi vona, famba mahlweni ka mina u va munhu lowo lulama, fara nḓila dzau u muthu wavhuḓi, u muthu mukhethwa. Huṅwe na huṅwe hune na ya hone ndi uri hei bivhilini ṅwedzi wa vhona vho ḓo i ṱoḓa vha ḓela nayo u nga sa ṅwana. Nṋe zwo no nḓela nda zwi pfa na vhusiku, nda zwi pfa mani, nda vuwa nda tingatinga nda funga foini nda vha nda eḓela ndo i shingamela. Nda zwi pfa zwori a huna tshiṅwe tshithu tsho ndo ḓo thusa ende zwino ndo no vha wana. Ya se that's why bveliwa ko a i fambeni mahlweni ka Xikwembu hi va vanhu vo lunga. Rin'we ḓuvha ri ḓo ḓa hune ro ḓo ṱangana na khakhathi, khakhathi eno ri ḓo ṱangana nayo a ni nga a yi nga fhelisiwi nga muthu, i ṱoḓa Mudzimu ene a ene ane a ḓivha mbilu yawu, ane a ḓivha na maḓuvha awu. Vha ḓivha zwori Mudzimu o ya tshitsha na maḓuvha avho, kana vha tshi pfhi vha ḓo fa kha ṅwaha uḽa, Mudzimu a vha engedzedza ngori ndi Mudzimu wa maanḓa oṱhe. Xikwembu Xikwembu xa matimba hinkwawo, xa swi kota na ku ku ngetela malembe, xa swi kota na ku ma hunguta. Va yi vona mhaka ya kona. Zwino a ri funi oyo muthu oyo fara vhutshilo hashu. Kha ri fune hoyo muthu o faraho vhutshilo hashu ane arali ro ṱangana na thaidzo ra vhidzelela ene. Vha a ḓivha nda zwi pfa nda vhona ṅwana nga ono tshuwa luvheni a muya wa mudzimu wa nṱanziela a vhudzani havha vhana vho no tshuwa zwino vha vhudzeni zwi ni nga fi. Nda hamba nda ri haya ni nga tshavha ni nga fi. Anga a tshi vhona tshiimo a nda zwi vhona zwiri o zwino u vho tetemela. Mashaka oṱhe ndi na murathu mara ha ngo kona u dzhia nda dzhiwa nga muṱhanga. Vha ḓivha ndi tshi humbula nda ri muṱhanga wa muṱhanga a dzhia a ḓa a ḓa ni ongola mavhadzi u ḓo ntambisa na muthu wa mara vha tshi ntambisa nga nḓila vazalwana xikombiso a hi fambeli mahlweni ka xikona hi va vanhu lavo lulama hi famba mahlweni ka xikombi hi va vanhu lavo lulama ri tshi vhidziwa so ri vhidzeliwa uri ri ḓe ri tsheke ri tsheke mimuya yashu uri nṋata mudzimu u kule na nṋe zwino ndi khou nyaga u mu ṱoḓa hafha uri ndi mu wane uri hezwi zwithu zwanga a lugise uri ndi yene o nḓisaho shangoni ndi yene o nḓisaho shangoni. Muporofita u ḓo vhudza u ḓo shavhisa u ḓo shavhisana ri khou bva hone ma ri khou bva hone nṋe ndi khou bva hone vhaporofita ndo ndo to dzhena ndo to numela ho fanela na nṋe ndi nṋe muporofita wa hone ee mara mudzimu a mbvisa ngo vhona zwo ndo kayakaya ndi tshi wana vhana vha sokou fa ndi tshi wana ndi tshi vha porofita vha soko vha soko nzwifhela vhaṅwe vha ri ndi khotsi awe nṋe ndo tea ndo vhulaya khotsi awe arali ndo ndi muthu wa maanḓa wa muthu wa munna ndo tshi ḓo ndo vha vhulaya vha tshi khou ndi zwivhi zwa vha tshi khou ndi zwivhi zwa a mudzimu a mvula maṱo liṅwe na maḓuvha a ri hai sedzani hetshi ndi tshone tshine tsha u vhulayisela vhana vhao vele no na ni sungula ku rivaleliwa ndi ri kerekeni ndi sa zwi ḓivhi no ri ai vhathu vha vangeli ni na mashudu vhathu vha vangeli ni na mashudu ndo funduedzela gudiso yo ri muthu ya hangwela zwivhi na thi ngo fungidzedzeli na thi ngo ambiwa nga muthu a ri zwivhi zwi a hangwela tintswalo ta xikwembu tintswalo ta xikwembu ti ngo ni rholela ni nga swi tivi ma swi vona nda mangala ndi tshi vhudziwa zwithu zwe nda twa makhuwani ange hapfi wena u khamba wena u yivile swilo swa va ni tlherisa he vone hayi va nyaga u ṱangana na mudzimu a amba navho vho ḓo pfa vho ḓo ima zwavhuḓi ḽipfi ḽa mudzimu ḽa amba na vhone ndi uri a huna une vha nga ḓo dzhela hone tshivhi tshi a vhulaya mashaka anga tshivhi tshi a vhulaya tshi takadza zwino tshi tshi u takadzela zwo uri u vhuye u dzhene dindini tshivhi tshi a vhulaya ndi tshone muloi muhulu ni vula ntiyiso lexi dyoho xa dlaya hambiloko ho titumbeta hi tipholicha masiva wa wena u nga ri ndi muzalwana wa vhuḓi mara arali wo puta xivhi hayi phasele ya dziheli phasele ya dziheli se swi lava hi hundzuka vazalwana khoyi hoyo o va muthu muhulwane o va mukala ya abrahamu mara mudzimu a ḓi sumbedza khaye a ri abrahamu fara dzinḓila dzau u na nṋe u lunga u lulama u vha munhu lowo lulama a zwi pfa zwa dzhena dzinḓevheni uri ndi fanela zwa uri ndi vhe muthu wavhuḓi mudzimu a mbudza zwa uri ndi vhe muthu wavhuḓi ndi songo lwa na vhathu ndi sedze zwanga ndi songo sedza zwa muthu se swi lava sweswo vazalwana xikwembu xi lava munhu un'wana na un'wana ende sathani o dzhena kha ye thanga e sathani o dzhena kha ye thanga ndi uri u ya i gidimisa nga luvhili luṅwe lo shavhisa nga maanḓa vha tshi gidimela dziheleni vananga hezwo ndi tshi khou amba uri nga zwi pfani zwavhuḓi arali ṅwana vha ḓuvha muṅwe u ḓo ṱangana na zwawa a zwi ḓi vhona zwo ndo vhuya nda pfa ḽipfi arali ṱhaṅwe ndo ndo tenda heḽia ḽipfi ṱhaṅwe ḽo vha tshi ḓo vha ḽo nthusa afha vhone josefa josefa ndi uri a zwi vhona zwo ndi kokodzela dziheleni o tou fhiwa musadzi u tou fhiwa mahala ende o vha a muthu o dzula pfhaṅuni vha zwi vhona maga ya kona a koni randiwa yo hi sati wa hosi ma zwi vhona mara ku no mudzimu wanga a zwi funeli ashawa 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 josefa ashawa a sia zwithu zwoṱhe a vhuya a fariwa a farelwa zwori kha ite tshivhi a farelwa zwori u fanela zwori a ite tshivhi vha zwi vhona zwori tshivhi tshawe tsha fostela xidyoho xa fostela vazalwana xa fostela loko u lava ku pfumela hileswo xi ala heswi u xi tenda u la wo la u tshelede ya wena Hezwi u tshi tenda uḽa o vha a tshi khou ni rengela zwithu zwa maemo zwino iwe u khou nyaga u ponyoka nayo ngei tshidoho tsha fostela tsha fostela tshidoho zwino ri lwa na tshivhi ri lwa na tshivhi ya tou vha tsimbe ya vhukuma ri tou vha tsimbe ya vhukuma ra swika vha kwanye-kwanye ri tshi lwa na tshivhi na tshivhi no ya ḓi vhudzele zwa uri arali ndi sa dzhoni ndi khou nyaga u vhona zwo ndi ḓo fana. Amen. Vhaswa vha mangadza u muswa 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 u thathu ḓivha na muthanda tshine tsha u nyanyula ndi mini ndi khou amba tshine tsha u nyanyula a ni ḓivhi na musadzi a ni ḓivhi na muthanda mara tshine tsha u susumedza ndi mini uri u fanela zwa uri u wane muthanda ni sathu swika u maliwani ndi tshini zwi fana na muthu o nwaho halwa na muthu a sathu nwaho halwa a huna zwori a nga pfa a nga ḓorela halwa a vhutamesa ngori ha vhuḓivhi vha i vhona mhaka yako ee ngori ha vhuḓivhi zwino na vhasadzi vha dzitshilikadzi zwo to ralo arali u mutshilikadzi u tshi khou rabela mudzimu amba na mudzimu wau wari hezwiḽa munna wanga ofa ofa nyaga u tshilela iwe mudzimu munna wau kha u vhe mudzimu munna wau kha u mudzimu nda ndi nyaga u vhona uri ndi ḓo fara ndi songo wana muṅwe munna na impela hileswo loko u lava ku hlayisa moya wa wena ndi khou amba zwithu zwine nda zwi ḓivha ndi tou uri ndi senge si ambi vhuṱanzi u ya hoya ndi khou amba zwithu zwine nda zwi ḓivha nṋe mukala wanga tshi lovha nda ndi gereke ende gereke dzigereke a dzi fhambanyisi zwa shango na zwa mudzimu vha nḓela vhakegulu vha ḓivha nda raisa sa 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 ndau ndo ndo raisa sa ndau nda ri mukegulu ano ḓo pfara hafha hayi ndi ḓo tsema tshibelani impela hileswo mudzimu ndi wavhuḓi ndo ndo ḓivhudza ndi tshi vhona magegulu a swika a dzula hafha a nita zwiṅwe zwithu hafha nda ri ngoho ndi uri ndi ḓo fara tshibelana nda khatha ndi nyaga u tambudziwa munna wanga o fani nda dovha nda tambudziwa nga vhathu ni ee vha ḓivha vha humela vha ri ndo ri tshi khou mamisa vha ri hai kha ri dzhie zwigedegede ri muvhofhe vho soko hanedzana nga tshavho ndi gerekeni nda sone mudzimu ndi mudzimu wa maanḓa oṱhe ndo ndi sina ane a ntikedza o hangwela u zwivhi ndo ndi gerekeni havha ndo vha ndi tshi khou vha tshumaidza ngori ngoho nṋe ndi khou vha tshumaidza vha shavha vhoṱhe vha shavha vhoṱhe nda sala ndi toṱhe na vhathu vha shavha mara nda imela tshizalwane tshanga nda imela tshizalwane tshanga nda a thi iti zwi songo bvaho hafha kha lipfi ḽa mudzimu Amen. Se n'wina vantshwa mu nga nyanyuliwa hi yini muthu ane a ḓivha na muthu a sa ḓivhi a vha zwi vhoni zwori zwo fhambana a vha zwi vhoni zwori zwo fhambana Amen. Vha tshi ḓa vhakegulu vha ri vha vha kha ḓi wa muṱuku wo tou wana muṅwe na ḓo wana muṅwe ṅwana ngo vhona mudzimu zwino o no mpha ṅwana a tshila ngori ndi tshiya kha mudzimu ndo ndi sina na ṅwana wa muthihi vhana vha five vhoṱhe vho lovha vhoṱhe vha tshi khou ḽiwa nga sathane nda litsha zwoṱhe zwino zwino ndi tshiya kha mudzimu nda hangwelwa nda wana ṅwana a tshila ndi songo mpha na tshithu na tshithihi ndi songo ita kana maḓiko na muni mudzimu ndi ṱhanzi thi khou amba u takadza muthu nṋe thi khou amba u takadza muthu nṋe a nyaga u nkanganyisa kha nḓila ya mudzimu ndi a fhambana naye ane a nyaga uri nṋe ndi fhambane na mudzimu ndi ite zwawe ndi a fhambana naye ndi hune nda bva hone ndo tambula nga maanḓa nda thusiwa nga mudzimu zwino a pfi Abrahamu famba mahlweni ka mina u va munhu lowo lulama Amen. ni ta ku katekisa ni ta endla tatani wa matiko lamanyingi ma yi vona mhaka ya kona hi ku twa Xikwembu lori wa pfa mudzimu mudzimu ya u fha phaṱhutshedzo dzoṱhe ngori u ḓo vha u tshi khou tshimbila naye ende ndi mubebi wau ma swi vona hileswo ko tala mina loko ni khongela ndi ri miya mukhethwa ndi miyanga ngori ndi yena na mpfundeza ndi miyango u songo ntsia nda ita mano nda ri miyango u songo nṱutshela nṋe ndi shangoni hafha ndi a zwi ḓivha zwo nda wana zwiṅwe zwo no tonga zwa nyanyula kha ṋama ndi nga u litsha mara ndi a wanela mwana uri ndi khou humbela ndi thabelo nda ndi khou ana mwana ndi khou humbela zwori naho zwi tshi khou nkonḓela mfostele ndi nṋe ndo no amba nga mulomo wanga mwana u khou itimela zwi tiva no kuma swin'wana swi ngi swa ni tsakisa ni nga hambana na wena mara na ku hlambanyela ku moya loko mu nga ni tshiki hi wena mhani wa mina wa ni dyondzisa loko ni khandziya lahaya u ku hayi kona kwalo ni vuya ndleleni Mea mukhethwa u litshi muthuni u nyaga muthu o ḓiimiselaho muthu o no ita zwithu zwavhuḓi mara arali na vhuyaḓa arali na vhusopfa mea mukhetho ya nengwa vhuyaḓa ya nengwa vhuyaḓa vhaswa ni nga khakha nga u amba mara arali nda swi vekisa kwini chani loko ku ri vuoswi loko ku ri vuoswi hayi a swi khakha a swi khakha ni to dzula no zwi pulana ni to pulana zwa vhukuma na ḓivha na ḓuvha ḽa hone na ḓivha na ḓivha na tshikhathi tsha hone no to pulana ni muthu wa mudzimu nda ri gai gai ḓo ṱangana gai na ita na nga dzi founu ni to pulana no to ḓiimisela ndi nga ri no khakha arali ni tshi khou amba zwa ngoho ngori ni nga mangala no dzhenisa ni khou mara nga vhuoswi hayi kho ndo ḓiimisela zwa vha zwa maḓuvha ḓiimisela na ṱoḓa mi lava na tindhawu la mu nga ta hlangana kona ma yi vona mhaka ya kona a si u linga mudzimu hezwo zwithu a si u linga mudzimu na zwino arali vhone vha ṅwananga vha tshi khou zwi ita hezwo zwithu arali vhono wela ngozini nda ri vha funze ṅwananga wolowo vha swika vha zwi ambisa hani na vha zwi ambisa nṋe ndi nyaga vha tshi ambelela zwavhuḓi ndi ṅwanangafhi mara ndi mukhetha nṋe mara ṅwana a ngo khethiwa ende hezwi ṅwana vhomme ṅwana hezwi a tshi thoma u ita tshithu tshi songo lugaho tshi thoma wa tshi vhoniwa nga mme ṅwana muṅwe na muṅwe a tshi thoma u ita zwithu zwi songo lugaho zwi thoma u vhoniwa nga mme mme uya zwi ḓivha ntiyiso mhani wa swi tiva zwino ri songo dzumba kha ni ambe kha vhafunzi vhana nga ngolu ndi khou rabela mara zwi khou bala ndi khou nyaga ee vha zwi ḓivhe ee uri naho kana o tshinyalela nda ri houḽa ṅwana ndi khou u tshinyalela vha kone no na kufunzele uri vho ḓo funza ni ngo ḓivha vha shela mulenzhe vha ri ndi mukwetsimi vha tshi ḓo ḓi ambela ee zwino vha tshi ita zwo vho zwi vha ndi musi nga vhone miyango rina vhafumakadzi ro to ralo ro to ralo zwa vhukuma ro to bebiwa ro to ralo ee mara ri songo zwi ita ngori zwino ro no wana nḓila yavhuḓi ro no wana nḓila uri ri songo zwifha kha ri ambe tshithu tsha ngoho arali zwithu zwi tshi ri balele kha ambe zwa ngoho arali ṅwana ana vhuyaḓa kha ri ambe zwa ngoho zwi valavala vha tshi zwi valavala zwi amba zwone ndi vhone vho funzaho kana ndi vhone vho no khou zwi funa u zwi valela mini vha sa zwi funi vho zwi thivhela mini vha sa zwi funi uri arali zwi tshi khou vhalisa mbidzi hafha muḓini vha fanela zwori vha zwi ambe vha ri yo ndi afa we ndo dzula na muṅwe muthu a sa fani na nṋe uri vha kone u thusiwa nga thabelo vha i vhona maga kona abrahamu famba mahlweni ka mina u va munhu lowo lulama a yena ya pfula laha ka johana a 14 hi hlaya 6 Amen. Yes. Amen.